tuhita saluhutna amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus jupang dopehita di sada channel Advent Batak Ministry ima di parsajarata parsajaran patuluhon uluan di parsajarata ima mangulu manang mate ayat sa pilota ima di bagasan Bibel Filipi sada ayat 20 sada didok sangonon ai Kristus do hangoluon di au jala laba nang hamatean lain tapangido ma tangyang pamuhay di parsajarata ima tapangido para deniha mang pandita M hutasoy Martangyang mahita. Ode bata Jehovah na di surga. Madok mauliate do hami todo pamole Tuhan. Diganup akka pasupas-pasunan niliom. Pinuji mahwale Tuhan marsangak maguar muna badiay. Ditikyon nanaing manariason hatami mahami marhite channel Advent Batak Ministry. Atong urupi mahami marhite tor di porbadia. Asanggia saluhut na hatam na di hatahok kami. Jaladi patubigi hok kami to akka na hinaholongan nami. Male Tuhan mangalopok kot turuhan nami. Asa boy di parngulok kami siganu pari. Marpamuati mahodiak kadosa pangolison nami. Sesahom male Tuhan. Jakom ma Tuhan tangyang namion. Usob bahami maho. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maulaya tema di amang pandita M hutasoit na mabayan tangyang pamuhay di parsajarata parsajaran patuluhon. Songon di sabat botari didok songonon tuhita saluhutna hamatean songoni somalna di hatahon tuhita holan jabbar di hanguluan doi sada gabus doi hamatean ima singkat di ngolu alani hangoluan hamatean dang lobi sian ngolu na pajonjong sian akka bosi-bosi gabe sada motor. Nah, jadi di bagasan saminggon marsiajar mahita amang dainang ima di parsajarat tapatuluhon ahado maksud ni uluanon mangolu manang mate. Ima marsiajar mahita ima di hari Minggu ima dari patorang amang pandita sitohang. Suku-sukun di amang pandita sitohang di bagasap Bibel ima di Filipi sada ayat 10 sia dohot 20 ahado disi di patuduhon amang pandita nagabe pakirimon ni apostel Paulus maradopon paruma mona upasa matu amang pandita sitohang mardongan mauliate ma di amata pandita si panukarit naung mangalertiki naulio di hami lau patol hason sada barita nauli sian pasidarata patoluhon terlumobi di hari Minggu na uluanna marsangap Kristus. Horas madita salut damang dainang terlumobi di akana mamereng menang nama manoton Advent Batak Ministrion saya di pasu-pasu Tuhan ima ita saluhut lumobi di ngoluta siganupari. Nah kaninu nga di pasahat ia uluan ni pasajarat ka di patuluhonon ima mangulu manang mate. Nyan molo tapikiro hataon omma sada hatan na macay perlu di paratateo kita kajolma. Alana molo tabereng do dia syapiro nakani di Filipi sada ayat 20 sada ay Kristus do hanguluat diau jalalaba nang hamatean.
on sada hata siapa nurira alai molo hita jolma na mungkin ganggu hapor siauta dan tolak mabain sada hata songon si apostol Pauluson alai di bagasa tikion mangulu manang mate ikut di sidoina ikut di Tuhan itu alana molo sada padohan jepet do ia hanguluan ya alai yang hamate honi hamatiani ima nagawi sada uh, pengalaman manang masada si berengota di bagasan akan masa di Portibion. Sonari Apostol Paulus mangodoh sada si ngotota ima marsangat Kristus. Buhado asabui marsangat Kristusi. Nyan tabereng molota parohao do pasajarakta dari mingguon songon nong isukuton nakani. Rodo Apostol Paulus pasahaton aha naga bisa ada jujur di parmuluan jujur ngolu mulai dok jujur ngolu mungkin lebih tepat songon di bagasan pengalaman di ngoluna alana tapoto takas ia Apostol Paulus na mangulahon ulahon partordioni budang do dialami ibana aka parukilon aka hageduhon lumobi aka pasitaonan na luar biasa alai di sudena pengalaman na paiton rode mana pasahaton marsangat ma Kristusi ido alana di bagasa pikion di patuduhon si Apostol Paulus to tuhuria lumobi mai di huria di Korintus di pajojoribana do partinaonanna lumobi di bagasan di bagasan parngoluan na aha mahira-hira pasitaonan naung diae marang na dialami Apostol Pauluson idok maison didok di bagasan persejaranon tuhuria na di Korintus di pajojoribana do partinaonanna lumobi do angguau sumurung manang rengen ulaon nang kurungan lumobi tuau Yahudi ya. Licing-licing jot-jot di bagasan parmarahan hamatean dirok mesti sotabana 5 hali maau dilicing halak Yahudi 40 kurang sada 3 hali doau dilasahi sahali au didangguri dohot batu 3 hali haram sabor min sadari au mubang di lautan jok-jok doau di perdalanan marmara di batangai marmara di bahen panamu marmara sian akadongan sabutuha marmara sian akaperbegu marmara di huta marmara di halongoma marmara di laut marmara di tonga-tongan di dongan naso harudongan di bagasan ulaun dot hasusaan jok-jok do makar mataku jok-jok do muas male dohot marpuasa di ngaliriari dohot dina hurangan ulos boy tajahon di 2 Korintus 10 sada ayat 27 sampai ayat 27 jadi damang dok daina molo tarimang-rimangi do padohan ni si Apostol Pauluson olan hasusa bulu do dia hap rohan dihilala rohan alai molo ta hilalahut tu pakilala sendiri boha hamu do hotar boy do hita tolap somo si Apostol Pauluson madok marsangat ma Kristusi on sada si pikirat tadon marang nagabe sada si ikon tapa husur mon di bagasar rohata lumobi dinamangi huton Tuhani alai di bagasar pasijalanon diodol hotu hita songon Kristus nama melehun saluhut bain haluota si Paulus pe naolo do maneaho dirina umokop aka naposea luar biasa damang do daina persejaran dari minggon nama ngodolhon tuhamu dohot tua tuhita saluhut ikon songon Kristus ma ngoluta makana idok dilakaning
Apostel Paulus radedo ibana jala naolo do ibana manehahon dirina umokop akka na Porsea. Jadi magite pasajarat na apala di bagasan ari minggon. Ahado na bui ge bisa da pasajarat di kita. Sada na bui para tehate onotta di bagasan mulut taon idok songonon. Hamu toho tau damang to dainang dan melua kita sianakta parsitauna. Boleh saja, boleh jadi, dak sarupa parsitauna ta do si Apostol Paulus, anai mungkin gudang do nata ahad, nata alami, somon Apostol Paulus, na mirip-mirip tu parsitauna Apostol Paulus. Bohado hira-hira haporsiota. Galedo hita, madau do hita siap dalam hasil tongani, manang gabe murtak do hita. Jadi di son, ahape nagabe jujur di maluta dan mangihutot Tuhani pasiajaran di bagasan ari minggon. Roma hita songon Kristus, taulahum manguluta songon parmulan di Kristus, arana Apostol Paulus pe diseahod do dirina, umokop akka na Porsea. Jadi kita pe namar si haulongan, namar saudara, namar saudari, Roma hita tangyang mas tangyangan. Lumobi asa marparanya na ringkat kita. Terlumobi dopak akkarungata di bagasan muluta siganupari. Ima naga bisa ada singototta di bagasan pasajaranon. Sa itu hatama mamasu-masu kita saduna. Upasa mon mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita sitohang na patorakon parsajarata di hari Minggu. Ya, saenggia mai boy tatiop taulahon di bagasan moluta. Noaing masuk mahita di hari Senin, ima na patorang amang pandita tampu bolon. Suku-sukun di amang pandita tampu bolon, songon dia do hita amang pandita mangatusi rohani apostel Paulus terlumobi di hata pertontangan bolon. Upasa matu amang pandita tampu bolon mardongan mauliate. Shalom, dita saluhut na horas damang dainang na toktong jut menonton Advent Batak Ministry. Mulai tema di Tuhan, mulai tema nang dihita, bahkan mulai tema di amang pendeta Simanung Kalit, na pasahato suku-suku dihami apaletikion, terlumubi di persiajaran di hari Senin, ima na manaringoti taringot tu mangulu manang mate laba nang hamatian disukun amang pendeta samanukalit na kaning songo dia dohita mangatusi rohani Apostel Paulus terlumubi di hata pertotangan bolon molot tajaha sian buku Filipi sada ayat 20 sada Rodi 22. Filipi sada ayat 20 sada Rodi 22. Tajah hamajo di dokon ai Kristus do hanguluan diahu jala labanang hamatean di ayat 22 itu songonon alai anggo merperbue ulauki norhoni ngulu ni dagingon gabedang huboto manang dia pilitoku. Jadi marite-ite konteks ya di persiajaran tahun nama dokon pertontangan bolon si Paulus didokon ima taringo tu Kristus do setan do sibolis dada taringo tu holan hamatian alai buado pernyataan ni haporsiaut taringot ise na lebih berdaulat di hamatian manang di hanguluan ido ibana ngulunai ya ima Kristus artina ganup perngulun ni si Paulus ganup tujuan ni si Paulus
nilai dohot keputusan ni si Paulus, dohot penghargaan ni si Paulus, saluhut nai marhite-hite paretta manang ya pemerintahan ni di Batak. Makanya idokon nakaning di bahasa Batak di ayati ya ai Kristus dohang luar diahu jala laba nang hamatian ya jala laba nang hamatian. Jadi hamatian ni dada gabe alat natalu au ni sibolis alai monang di bagasan Kristus marhite-hite salib silang nang ni pasahat ni Kristus ya gabe sadata dadiaka hita jolma na porsea di depan di debata jala jadi alan i pertotangan bolonon ya di bait sibolis do gabe sada ancaman tu jolma alai inorhani i si Paulus mendokon marhite-hite asini rohani Tuhan ya ia hamatiani jala gabe jala laba nang hamatian ya ai Kristus dohang lua diahu jala laba nang hamatian. Jadi artinya na berikutnya mangulu manang mate baga di bagasan perngulu siganupari ya alani Kristus nang mangaleon nguluna dipasti si Paulus di persejaranon molo ibana mangulu ngulu na dipakai di bata pasatok kata ni Tuhan di ayat 22 bahkan molo si Paulus meninggal dunia manang modding mate ya dada alani talu alani nang dileon himana saluhuna dirina di bagasan Kristus tungpe ikon mengalami hamatian. Jadi si Paulus memperjuangkan dirina halani Kristus ya bahkan karakter ni perngulonna inorhon ni hati goran ni Kristus berjuang alani hati goran ni Kristus ya jadi prinsip ni mana prinsip taringok tu hati goran di bagasan Kristus dirina kesetiaanna perngulonna dada alani nguluna sendiri alai alanin Kristus na hot di bagasan perngulonna. Jadi songod diri ta mangatusi rohani si Paulus ya tarlumubi dihata partot tangan bulon ya si Paulus saluhuna pernguluhonna alani Kristus naung mate humoko ibana pe pasahaton dirina tuadopan ni Tuhan. Jadi anggiat mahita amanginang di bagasan perngulot tahun songon haporsiaon ni si Paulus laba nang hamatean gay bagian ni si Paulus hita pe alani holong ni Kristus dihita bahkan alani holong tatu Kristus hita pe anggiat ma tetap boleh maka tidak ko Kristus bahkan gibe mate pe hita inorhon ni holong di bagasan Kristus. Oma persejaran nabuhi pasat kami apaletikyon taringok tu persejaran Senin laba nang hamatian upasat kami mardongan mauliate horas Mauliate di amang pandita tapu bolon napatorakon persajarata di hari Senin. Ya, sehingga mahita lam tambah holok tatu di Batak. Seri pasu-pasu di tahun baruan di 2026. Masuk mahita di persajarata di hari Selasa. Ima amang pandita sinambela. Suku-suku namang pandita di hari Selasa on ahado lapatan hata ni Paulus uju ibana mandok manungun doau borhat asarap do Kristus au dumenggan situtu doi amang pandita upasak matu amang pandita sinambela mardongan mauliate Horas madihita saluhut. Maulate madituhani, maulate madihita ala dileon dihita partikian na denggan.
Pajutpa hitamuse di Persiajarata Sekolah Sabat Marhitiat Advent Batak Ministry. Di Persiajarata hari Selasa, mangulu di bugasan haporsiaon. Nakin uluna nga di pasahat, mangulu manang mate. Ya. Jadi molo dipapilito tu hita, mangulu manang mate, dia do pilitot ta. Nah, jadi alani sanari di leon ujuan dita mangulu di bugasan haporsia. Ya. Ayatna nah dipilit si panurat persijaraton sian Filipisada ya 23 dohot 24 madidok di hatani Tuhan dua sado mandosa kau malungun doau borhat asarap dot Kristus ay dumenggan situtudoy alay rumikko donian dibugasan daging ala nihamo. Nah, jadi dong dison sada penengah persiajaran na perlu dihita ya. Dua sado mandosa kau. Aha mana duai na mandosak apostol Paulus ima uluan ni persiajaran akin mangulu manang mate. Alain gabi suku-sukun na pinasa niya mata pandita semanukkalit ima na manukut tonaha do lapatan nihatan ni apostol Paulus na mandok malungun doa borat asarap dohot Kristus ay dumenggan doi. Ya. Jadi di bukasan nayaton olo do sipata akka parsiajar sian Bibel mengalehon akta hatorangan nalipe. Alana ayat persiajaran di minggon si Paulus patorak kon taringot tu harimbaron ni na mangulu dohot namate. Halak Kristen mangulu di bugasan Kristus. Jala molo mate pe, mate ma di bugasan Kristus. Jadi molo halak Kristen mangulu di bugasan haporseon, berarti mangulu di bugasan Kristus. Jadi molo mate di bugasan Kristus, imanaki persiajaran di hari Senin, na pinasaan ya mapandita tapu bolon. Laba mahamatiani. Alai molo mate do dang di bagasan Kristus, berarti dang labai. Alai dison nakini suku-sukunai, patuduhon ia lapatan ni pandohan ni apostol Paulus malungun dua borhat asarap do Kristus, berarti si Paulus nunga mangolu di bugasan haporseon, mangolu di bugasan Kristus. Mangolu pe ibana, malungun do ibana, mangihuton Kristus. Mardalan di dalan ni Kristus. Jalam molo tuppe mate, mangihuton Kristus. Bamate me bana di bugasa Kristus. Ay dumenggan situtudoy. Iya. Berarti di ngolu ni apostol Paulus, dangadong beholso, manang biar di bana di parnguluan on, ala nunga mangulu ibana di bogasan Kristus. Jadi aha pandohan ni apostol Paulus na kindia 20 sadai laban ng hamatiani nunga be di patuduhan apostol Paulus di parnguluan na nang radi do ibana mate rap dohot Kristus ay dumenggan situtudoy ninaiban. Jalay kondo botota, ia halak naung mate memang benar-benar mate manang modom tanpa nipi ya. Modom molo Jesus mendok na modom doy. Ia titiki
na mate si Lazarus didok Jesus do nang modom do alialeta si Lazarus ipe nalaw maaw mandungoy ibana manungguli ibana siyan na modomi. Mula tajahay di Johannes 10 sada ayat 10 sada. Ya. Jadi taringot tunamation naolo do tabege hatan namandok naung matei nung beli surgo. Ya. Jadi ope perlu do bototon molo sahalak jolma mate pitor sahat ibana tu surgo berarti sila sarus naung mate opatari dang di kuburan bebana nunga di surgo dang mungkin rosa ada suruh-suruhan ini mandok Lazarus mu turun ma Josiat surgoi ay nga ro Jesus tu tanamammun alay di na ro Jesus mandapoton si Maria dot si Marta ditogihan do ibana tu tanoman ni si Lazarus jala di dok Jesus do asa di buka tanoman ni dunge martang yang ma Jesus didok alea mang maudate maalanang ditangihok kuaw. Jadi dunge didohi mana ma di pagogo masorana manjohon oh Lazarus ruar mao. Dakpo lagodang hata ni Jesus pitor haruar matutu namatei ima si Lazarus siat tanomanna. Jadi toho matutu na di Jesus dang namate namodom do alialeta si Lazarus. Ido ben naroy ba na mandungoy hape nung opatari iba na mate. Jadi mana patuduhon ahanan ido ni Jesus au do hangoluan na mangodu do nama na persia do nak pemate ibana. Nah jadi anggo toho molo mate salah Kristen langsung ditait tu surgo berarti si Lazarus dang ditanoman bengau patari mate. Ala tabereng dicon dipahehe Jesus do ibana sian hamatiani dung opat ari. Jadi jod do akka parsiajaran non lipe ya. Molo tai huton na lipe gabe sahat di pangaripunan ni pangatusyota taringot tu namate gabe lipe do ido banedok halak batak molo salah mandasor salah luhutan ya. Jadi ahana idok ni apostol Paulus nakin parborhat ni apostol Paulus yan panguluon si saunarion rap dohot Kristus lapatanna ima naikon mangai hamatean rap dohot Kristus. Iya. Jadi hamatiani nunga bepatar Jesus sendiri pe nunga mengalami hamatean. Alaita begedo di persiajarata di nasinurat ni apostol Paulus namandok ay natuat ma Tuhan Yesus banwa ginjang mardongan surak-surak marsuara maraja ni surusuruan tarbegema sarune ni debata dungi hehe majumolo akan namate di bugasan Kristus. Jadi adong namate di bugasan Kristus ima dipahehe tu hatta debata di ari harorona na padua halihon ima hamatean nagabelaba mate di bugasan Kristus alai indada saluhut jolmai kon mate molo tabege di hata ni bukuende namandok nasa jolmai kon mate alai anggo hata ni debata mandok dung songoni hitan namangolu dope akan namiani
Taiton na mahita rabdot na sida dibugasan aka ombun. Laho nomu Tuhani tulangitan. Artina dung dipaheyakan na mati dibugasan Kristus adong dope jolma na mangulu dibugasan Kristus didapot Tuhani di ari harorona na padua halihon. Jadi nasida pe di paubama tu daging na manoktong tu pamatang na soramate na sora busuk. Jadi on paingot tu hita saunang salah mandasor hapor siauta ya. Jadi molo Apostol Paulus dang mabiar beibana molo mangadopi hamatiani. Jadi molo tabige hatan yende hata bataki loa sau asalawa on anggo mana dang mabiar besi. Ai dumenggan doi di ngolu ni Apostol Paulus. Ai naung dipakilalau ni bana songondian na mangolu di bukasan Kristus. Jalan bolo mate di bukasan Kristus. Jadi hita pe saunarion dinalaho mamilit mangolu manang mate mangolu mahita di bugasan Kristus jala molom mate ma di bugasan Kristus. Memang maoldo dapot hita sonarion akan naolo mate mangihuton Kristus. Ya, alai nagabe sukusukun. Tubuh do di rohatta amanginang songondia parmatet tahaduan mate dibugasa Kristus do manang mate dibugasan dosa. Omana gabe si pikirata marhite persiajaranon say margogoma hatan ni dibata mangurupi hita laho mangatusi songondia pandohon ni Apostol Paulus asa molo mandalani ngolon tuppe ya unang ngalani na susah parangoloni gabe neng mate hita ale molo denggap parangoloni ba unang mania roh hamatiani ya hape hatani debata mandok marsangap ma Kristus marhite sian dagiku mangulu pe manang mate. Jadi matoktong nagabesada kesimpulan dibugasa parngolota. Angga Apostol Paulus mangalusi suku-suku niya mang semanukali nakin naung radido ibana hape mangihuton Kristus sahat rodi na mate. Ay dumenggandoi ninna ibana muse. Ope dinatapi kiri ari marsogot manang haduan sayang getma Kristus hanguluan dihita jala mate dibugasan Kristus mangulu mahita rodi saleng-leleng na rap dohot Kristus oma persiajaran di hari Selasa say Tuhan mamasum hita sa luhutna. Amen. Mauleate ma di amang pandita sinambela na patorakon par sajarata di hari Selasa. Sayang dia ma par sajarani boy taatusi do taulahon di bagasan murta. Ngaing termasuk ma par sajarata di hari Rabu ima di patorang amang pandita purba. Suku-sukun di amang pandita purba aha do nanino Jesus dohol Paulus ima sada nama sairikot situtu di hasadaun ni Huria. Boy di patorang kon amang pandita purba mardongan mauliate. Malihat ma di suku-suku nang pinasaknya mempandita semanuk-kalit. Ahada nani dok ni Jesus doh Paulus ima sada nama sairikot situtu di hasadaun ni Huria. Damang denang di pertikianon
Bersejarah mereka di persejarah na ilabo na maduluan marsiho di bagasan pasauran. Di soda mangdainang tangiang parpudi sian Yesus tu akasisian na merujahan tu sada tulpuk imah asa daun. Idokon di tamiang nai tungbunian akasisian na begi hatan de bete asa sada inna songon hita ima taming ni debata asa sada songon amai do Yesus do to di badia unang adong nian na gay patokar marbadai rasa daha rasa boy porse portibion jala gabe di boto portibion homa marsura dina marsaden na bangsoi dina marsaden na sisiani songon pasadaan ni debata do Yesus nang do to di perbadia porsiama inna portibion Molta buka di Pilipisada ada ulpitu di patudos musekat tu Johannes sa ulpitu asa ulpitu roli sa Prusia iso di konamang hatagorik di baga sa Pilipisada ada ulpitu di salim madok pahob barhamuma parsauran muna ima politeu mo politeuomai lapatan na mangulu songon pangisi ni sada bangso dada sian harajon di Portibion alai songon pangisi ni harajaon suru. Jamita na di atas madok manggubbarhon dohot uli di lapatanna majadi anak ni ama di banua gijang dohot pangisi ni harajonna. Bogos todi di hadapan ni debata. Labok roha. Mauas malemi da hatigoran. Gok asini roha. Paroha na yas si buat dame. Olo mga leono. Harum na asing. Makaholongi musuh. Mamaso-maso na pabulu-bulu na sida. Mangulahon na denggan. Tunasida si ulah hajahaton tuhita. Ripunan na sonan dok namang. Mika di mika onom walu. Dada holan na mangulahon uhum dot holong ni rohana na dihabasahon. Jala marpangalaho hasarepon maradopon. Tam. Dabang denang na pinangido di pasejaraton. Gurang dohita dabang denang akka na marsugani roha. Jala sokal doy molo makasogo manang muruk maradopon halak si songoni. Tasitong na niyan na pangidoni debata pinangidoni Yesus tuhita. Ikoboy mahita niya makaholongi musuh manamya ko musuh. Unang banyak kita mangdainang molo boy hita molo ngadenggap parang ini jolma di lahu jolma tikos manang nadawngi debata do bote. Dan gabe hita manguhumi na pinangiro na tuhita damang denang bolong ulah jolma denggat tuhita taulahon na ringgan. Alin na pinang ni bata mo sa tuhita molo di ulahon jolma pinajak tuhita japangiro do tuhita damang denang ikot tatangyak ko jolma na mabejat tatangyak ko na paburuk kita tatangyak ko musik ka na mga rehe ita odo pinangiro ni debata di hita odo tamyangi asa tung buwi sada ruasi sada kasisiani damang denang on memang sada hak ulaw na sokal do na mall sulah honon ali odo na pinangido de batade tamyang na parpudi sa sada bangsoy bisando kon gurang do tutu si pato sugur hatta marnila halak na masay burjui daon se olo do tubu di pikirat ta olo dang tohon na di ulahon neh olo do lah gabus na di ulahon neh olo do maksan di wagai ape ngatung burju di ulahon ni manu ulahon neh Nolo do ita tarujun la mangululi do sana sida. Aburju sahala jol mamargareja si tahatai ana dong marana binu ni. Di burju sahala masih leot na dong mabinu ni. Basa damang denang si olo mangulaw na song ni kita. Etong di ulah ni mana pinasong ni nadang na bina urusan na dito di bata. Tang urusat. Muli ulah jol manaringgan. Muli ati mabahbo di ulah punaringgan. Selesai. Nang pula ta bagajang-gajang na lasing. Nang talului aha boy asa boy mabani mana maila. Asa boy mabani mana tarida unang tarida haburjon neh. Tarida lo anak tari unang tarida haburjon neh. Ya. Mr. Wen nyawat mga madok kesongonon. Mangunay hata do pak nasida. Humolong rohana di Portibion do Palbuena asa siyan na makaolongi dot manang hatigora. Di sondokon Walokia rohan ni bata. Asa marhita siya ni arong marihita tutu Palbuena asahita
holong marsi holongan. Jojo situ tuh perbolatan di tonggo-tongan ni huria di ujungnya tubuh sian gijang ni roha. Di hari gijang ni roha dohot haportibion dilamoti, to dini Kristus nunga manadikon nasida. Jala perbolatan, parsalisian, dohot bada tubuh marinang ni roha, jala pangelehon huria. Pagalehon huria. Jadi damang dainang, sendokon, napato separ sejarot unang manian. Una ada perbolatan di tonggo-tongan ni huria. Susah ada bolong ada perbolatan sada huria. Susah pada nyuhun. Susah. Jadi damang dainang kita no bege di akpen batak ministrion menubu tapalab buat teta. Kuna tapa paluas akka perbolatan ini merajalela di permulota. Tapalab buat teta, tapatoru di kita asebuh hita tentang jokon hala jalan di bata di bahasa perbolatan. Amma sotik sian halus ini suku-suku ni maldongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita purba na patorakon par sejarata di hari Rebo. Ya. Masuk mahita di amang pandita M. Hutasoid. Ima suku-sukun di amang pandita M. Hutasoid. Didok sangonon. Pakirimon dohot pangapulion dia do na ikon si peak to songon sahala Kristen di tonga-tonga ni si taon ta. Upasa matu amang pandita mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita nami si manuk kalit. Di suku-suku munainak kaningan, pakirimod dohot pangapulio dia do, naiko si piopotta, songon sahala Kristen di tonga-tonga ni si taonotta. Kahado tutu pakirimon, nagabi si piopotta di parmuluon na adong akka si taonotta manang parukilon. Nah kaningan nunga di patorang amang pandita ta, bem si tohang, ima parukilon na masa. Songoninang amang pandita tapugolon, nunga naking takas di patorang, dohot amang pandita sinambela ng pandita purba. Jadi di bagasan parsejarata di hari Kamison, di dokdo, marsaur jaladang pabibiar. Unang mabiar hita di namarsaur. Jadi di naro parukilo ni, matutu, nagabe pangapulio tu hita. Do nagabe, odolatta sitiopotta. Aja hamana tersurat, di sada Petrus tolu ayat 10 tolu dohok 14. Jalai sido nama jahati hamu, molo dirikoti hamu nadenggan. Ise matutu majahati hita, molo nadenggan do tarikoti. Dibae nakanajat tabalos. Nadenggan, tupa padengganon haulion do narobalot suna. Alainak pesongoni, gudang dotong roh kahasusa parukilon. Di ayat 15. Alai perbadiai hamu mak Kristus. Tuhani di bagasar roh hamuna. Totong mahubas. Mengalusi ganup na manukun hamu. Taringo tu na hinirim ni roh hamuna. Alai mardongan labok ni roh hama. Doh biar. Iko labok doro hatta. Jala mabiar tu de bata. Ditikin marsauri hita. Parsauran. Ya, marsaur. Alai di ayat 14. Alai molotung tu mau napur sukamu. Ala ni hati goran. Namar tua do hamu disi. Unang magaur rohamuna. Bahenon ni biar ni roha. Mida nasida. Jadi, una kita nina. Mabiar. Jala unang ganggu. Jala gaur rohatta. Moloro. Akana porsut tatao. Jadi, ganup dohita. Didok marsaur alai unang. Mabiar. Ya, dina marsaur kita tu portibion.
Didok di persejeraton ikon marsaur lau mamaritahon barita nauli. Parsauran mergogo mengurupi lau pasauton ulau tak songon huria pasi-pasi. Mangihutton hasuri ranga bibel. Mamaritahon barita nauli saleleng-leleng na. Tu saluhut bangso. Dohot marga. Dohot hata. Dohot hu. Alay parsaurani, macayarga lau mangulahon. Ulahon parsauran barita na pinasaha ni dibata. Iman. Jadi tikin marsaur kita tu. Dia hita maringanan. Marsaur kita di onan. Marsaur kita di ladang. Di kubun. Di balian. Manang na di kota di kantor. Manang di dia pe. Tabaritahom maninna. Barita haluaun nasian tu hatta Yesus Kristus. Asa gabe dapat kita haluau surgo. Aido tona jala puda ni debata. Nang pegudang akan masa si taonotta di parripeotta nang diaka nataula si ganupari alay nang mamabir hamu nang gauro hamu ninna tu hatta Yesus ay didongani do kita. Hape di persejarah tahun musai didokon taringot tu si Job. Si Job imana poso ni dia bata na burju na daulat partigor jala na lampu roha. Didok di Job sada ayat sada. Hape iba na sahalak partigor rodo paru kilo ni tungguluna. Job do artana. Job do nang ianak konna. Songong warnai si Job. Job manang sudah artana, sudah anak konna 10. Itu anak konna bawa dulu. Sudah. Nang romu sekasahit. Lupa matangna. Bau. Alai. Didok do. Ibana totong do pasangapun debata. Di parsauran ninguluna. Jadi nung ngagurang akan manaon na porsuk. Diaka badan narubi. Nagabe tulus-tulus singok-singok tu hita dohop di padan naibah. Akasi taononi tongdo diurupi debata hita. Songon si Job, songon apostol Paulus, do takkan asing dupe. Atong malasongoni ima pangaropatta pangapuliota amang pandita nami manukalit na disukum munay nakitu hami ahama pangaropan manang pangapulion nagabe si peopota mahatan Tuhani na didongani do hita saliling ningulutta di parsauratta di portibion sahat tunaro tu hatta Yesus. Mauliate maamang say debatama masu hita. Amin. Maulia tema di amang pandita M. Mutasoid na potorakon par sejarata di hari Kamis. Lain tatutuk tangiang panipuli ta pangidoma hadani amang pandita sinambela tangiang panipuli. Tapasada marwata martang yang mahita. Maulat tema Tuhan diasi dohot holongmu napai huti hami di lehon hodo Tuhan diombason hami boy manariason sian persiajaran hata batak mangulu manang mati. Tuhan maulat tema siang giat mamarhite huwa som ton di perbadia na mangalehon pangatusion di hami asalam manakas hami umbotosa taringot tu parngoluonon asam mangulu hami di bugasan haporsiaon jalan moloropen nang hamatiani asanggiat mate hami di bugasan Yesus Kristus asalaba manang hamatiani. Tuhan pasupasum masaluhut akan aposom ama ina na hinaholongan ni rohanami na umbege persiajaran noon siyan
Channel Advent Batak Ministry. Say pargugoy na si dalay Tuhan. Si rami dohoton di perbadiami. Asa lamar haporsian na tugu mahami tutu. Diari na parpudion. Lau mangihuton saluhut akasilomon ni roham. Paite soroho mangalap akan naporsiam. Laos tambahi matuhan nakapasupasum. Di naposom. Nauk pasahaton barita nauli. Pendeta ia manukalit, pendeta BM Sutohang, pendeta de Tampu Bolon, pendeta de Purba, dot pendeta M. Hutasoit, songoni dot pendeta El Silitonga. Rap dohot na posomon. Jagai ramoti mahamele Tuhan. Pasikop manasa narikot dihami. Marhite suru-suruanmu na menjaga mengaramoti hami arian dot borngin. Asa tambay maakasilas ni roha di hamele Tuhan. Salpuhon maakaparukilon sian ngolu nami. Maulate matuhan di saluhut persiajaranon. Disombaho kami matu adupanmu. Jakom mapangidon namion. Marhite Yesus Kristus Tuhan si palua kami. Amen. Baik, mau lihat tema di amang pandita sinambela, baintang yang panipuli di parsajarata. Tuhita amang dainang hami mandok muliate, tuhita saluhutna, na saya totong mangihuton Advent Batak Ministrion. Saya anggia ma debata mamasu-masu hita saluhutna manang di dia pehita maringanan. Hami mandok tu hita saluhutna, unang lupa hita amang dainang, man-like, subscribe dohot, maser membagihon tu akadongatta, manang di dia pehita maringanan. Asa saya totong mangiton Advent Batak Ministrion. Songon, upasa panutup, uma upasata mima tu amang pandita sinambela. Baik, mulai Pak. Jadi ala noksipul dohita tutu marangihon hatani debatas yang persiajaran atau Batak. Baladohon nami na tu pasa tu hita saluhut. Bulung ni hariara mainda tu bulung ni ritua. Diladak pe hamuama ngunang marmara saha dijabu pe unang mahua. Matutu. Makuling mainda giring-giring di persirangan ni tahun. Debata mana mangiring-iring ganup hari ganup tahun. Maratutu. Eme si tambah tua mainna perlinggoman ni dekke namok-mok. Debatado si leo tua horas mahita di parorot. Matutu. Naparpudi sahat-sahat ni solo mainna say sahat tu pelabuhan. Nunga say hita marsiajar say leleng mahita mangulu di pasu-pasu Tuhan. Oras marihita. Oras marita saluhutna. Oras. Talong.